Dzanja pamwamba, kumachenjera pa town. Kwacha! Kwacha! Dr. Chakwera! Dr. Chakwera! Nduna zonse, ife tonse, ndikati MCP, muyankha kuti chipani cha makolo athu. MCP! MCP! M'Malawi muno chipani cha makolo athu ndi chiti? M'Malawi muno chipani cha makolo athu ndi chiti? Ulemu, Your Excellency, the President of the Republic of Malawi, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, ulemu wanu. Amayi athu afuko, Your Excellency Monica Chakwera, ulemu wanu. A Vice President achipani cha MCP amene muchokera chigawo chakumpoto, amenenso muli mulamu wanga Harry Mkandawire, ulemu. A Deputy Secretary General amenenso muli Speaker of National Assembly, mulamu wangaso Gotani Hara. Pepani bwana, mwa anthu awiriwo ndinakakwatira kumabanja kwawo anthu amenewo. Ulemu, nduna zonse motsogozedwa ndi a Richard Chimwendo Banda, komanso ndisadepere pano kumutchula Honorable Zikhale Ng'oma, ulemu wanu. Nduna zonse za boma zimene mwabwera, ma regional governor, oh sorry, ma regional chairman apampando, Mr. Augustine Chidzanji, komanso wa Central kulilongwe Chilondola, ulemu wanu. Aphungu onse aku Nyumba ya Malamulo motsogozedwa ndi Honorable Mike Mwawa, ulemu wanu. Ma senior T/A Akambwiri ndi mafumu onse amene mwabwera ndi nthawi, amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, salamu alaikum, aleluya. Your Excellency, choyamba, malingana ndi nthawi, ndikuthokozeni. Lero pa 29 ntalandira uthenga kuti mmene inu mwakhala mukulankhulira, bwerani tikulandireni ndipo mukakulandire ndi kwanu kusalima. Ine bwana ndikuthokozani kwambiri. Ndipo bwana, ndikutsimikizireni, ndikusopotani mwanyo, usati masewera iya. Amayi ndi abambo, wena alankhula zosamveka pa mawayiresi, akuti alodi Musa woyendayenda. Umayenda atu pachifukwa, umangoyenda munthu? Even in biology pali zifukwa zimene chamoyo chimayendera. Tikumvana kodi? Ine ndakhala ku ndende zaka 3, ndipo zaka nthawi yokwanira kuti tituluke, Your Excellency, ndikanatuluka pa 12 February yubwerayi, amene munanditulutsa ndinu, Your Excellency Achakwera. Ndiye chiwerere chitulukire chakundende mwezi uno wa 10, ndileke kwathokoza Achakwera. Komanso chimene chandipangitsa kuchoka si china iya, ndakhala kundende zaka 3, ndabwerako mmangokhala phe, sinalowa chipani chilichonse. Ndinalandira kalata kwa Secretary General a chipani cha DPP, bwerani kuli meeting NGC, tipanga tsiku lochikachita convention chifukwa khoti lalamula. Ine kungokapanga attend, kenaka kulandira kalata kuti mwalakwa, mudikira miyezi 9 podzapanga china chilichonse mu DPP. Ni wa la fotsek, ine ndili m'mimba. Inu, kundende zaka 3, wanditulutsa Achakwera, sindinatuluke DPP yayi. Munamva kundalengeza ngati? Koma kungokapanga attend meeting, akuti ayiwola akokhala miyezi 9. Wosapanga chilichonse mu DPP. Inu, miyezi 9 ndikhale ndendeso kunja kuno, ineyo ndili m'mimba yoti ndichire. Kwacha, nthawi, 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 bwana alankhule tichacha. Amayi ndi abambo, chifukwa chimenechi ndinyasa kwambiri. Ndakhala ndende ya mkati, nde ndikhalanso ndi ndende mkati mwa muno, kunja kuno. Ah, ndakana zimenezo, masewera agwera uko. Ndiyene ndachokako, bwana. Chipani cha MCP kwa ine sichachilendo iya. Ndidapita kwa Kamuzu ndili mwana pa 19 November 1988. Adafuna kukandisankha MP okumwera kwa Salima, pakati pa malemu Alambala, ine a Joswa kuno kuSalima. Kunkhota kunali malemu Oscar Kamala, kuMwanza kunali Maizaipa, sindizokuti kayali moyo kayalipo. Amakatisankha kumeneko, mmalo mwa ine dzina limene lidatsogola adasankha malemu Alambala. Ndisizachilendo iyayi. Ndiye ine ndabwerera. Chobwerera china, zifukwa zimene ife timakanira MCP pano zinatha, kulibe. Bwana, atuwa anthu pa MCP inachoka mboma, choyamba anali makada ankhanza, alipo. Chachiwiri inali youth week ya nkhanza, ilipo. Panali free march ya nkhanza, ilipo. Panali msonkho wothamangitsana anthu m'midzi, ulipo. Ndelero choyipa MCP ndicha weno ngokamba zawo za mutu, kulekeza MCP imene idali one party state ndiye MCP imene pano kuli chiyani? Multiparty. Tiyeni tilowe chipani cha MCP, tiye tibwerere ku chipani cha makolo wathu. Madzi oyenda sazwatira mpunga. Kwacha, kwacha, bwana. Malingana ndi nthawi, ife tigwira ntchito, ndipo ntchito yake ndi imene nagwirira a president a UDF. Tidagwira ntchito imene mpaka adakhala zaka zingati? 10. Kenaka anabwera malemu Bingu, anakhala zaka 8 chifukwa cha ngozi za imfa, koma akanakhala zaka zingati? 10. Ndiye inunso, ife ndikhala mgulu limodzi loja ino ndati Chati Chimwendo, onda Zikhale Ng'oma, onda Harry Mkandawire, Gotani Hara ndi tonse, ndili gulu limeneli loonetsetsa kuti pakhale chani? Change goal. Pakhale chani? Nanga wakhala zaka 5, ah, wala kwacha. Munthu uchito mukhalo president uyu, munthu uchito mukhalo president ya. Ah, tiyeni abale wanga, jealousy down, timenya nkhondo. Ndipo bwana, tigwira ntchito kuti anthu onse amene ali a DPP amene nawatambanuza alowe chipani chachani? Cha MCP. Ndimo amenewo, bwana. Ine tigwira ntchito osakhala masewera. Petroda 24 hours, nditumeni nthene iliyonse, mufunse Zikhale Ng'oma. Sindipanga chinyengo kwa president. Aa, sunamiza president, munthu ali makutu ambiri kunjaku. Tigwira ntchito, inu kunonse gwirani ntchito, ntchito imeneyi. Ziwiri zokha. Dzulo, bwana, ndikukumana ndi anthu akumwera kwa Salima, mafumu ndi anthu. Mafumu anandipempha kuti chonde, chimanga chimene mwagawa madera kunduku, kuSalimaso kwa ndini ndi kwa Kambalame chifikeko, watipempha choncho. Ina, bwana, salu ya DPP kosa kumwera kwa Salima ongokhala anthu 4 amene kumalokonso sikumudzi kwawo, anachokera madera ena atagwa pasi business, koma onse achokako ndi akufuna salu ya Malawi Congress Party, akufuna matisheti a Malawi Congress Party. Ndi ameneyo, bwana, ine ndili nanu. Ndabwera, ndithokoze, mwandilandira ndi manja awiri, ndipo ine ndinigwirani ntchito kuti tionetsetse kuti chitukuko chipite patsogolo dziko la Malawi. Zikomo kwambiri, Your Excellency, zikomo. Kwacha, kwacha, bwana. Auladi Musasula angobwera okha, abwera ndi anthu awo constituency aku district. Ntchito imene tiyasira bwana Chidzanja, chifukwa suti abwera okha, constituency committee a district achani ambirimbiri onse abwera kuti alandiride ku chipani. Komanso, bwana, lero talandiranso mayi. Chingomanje amene anali ku chipani cha UDF, Mai Sakina. Kwacha! Komanso talandira amene anali former chair wa council, Mr Peter Kadammanja. Anali a chair a council kale, a Peter Kadammanja, anali ku UTM. A Peter Kadammanja ali pafupi. Kwacha! Awa bwana tangosankhapo, koma ndanena kale kuti ena onse abwera constituency ya district, bwana RC atithandizira, chifukwa anthu akubwera ndi ambiri. Ndipo ndiathokoze ma RC, ma DC, chifukwa atsegula khomo kuti anthu azibwera. Ku MCP kuli entry, exit door kulibe. Ena awayika exit, ife aku exit onse tikulandira bwana. Kwacha! Chifukwa cha nthawi, bwana, ndi mati ndikuthokozeni chifukwa choti bwerera kuno, komanso mmene anenerapo ena kuti ife kunoko tikuchipani ndi champhamvu, tipitiza kupereka support, ma district onse ali intact.